Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe video nyoe khusus keupada peunyakét-peunyakét nyang ka careuet ulama dan meunan cit keupada peunyakét-peunyakét nyang ka jipeuék bak media jak peugah ulama dukon. Nyoe meunan cit keupada peunyakét-peunyakét nyang na i Kanada nyang sabe-sabe careuet ulama. Ijeuet kheun keupada ulama nyang kon-kon. Seudangkan lam rombongan ulama-ulama karismatik bak gamba nyan teumasok na Abuya Muda Wali na. Abu di Tanoh Mirah, Abu di Samalanga, Abu di Krueng Kalé, Abu Waila, Abu di Kuta, dan meunan cit ulama-ulama nyang laén inan. Kon ulama dudoe geutanyoe nyan. Teumpat murajaah geutanyoe masyarakat, teutapi ijeuet kheun lé taeun-taeun nyang beunci keupada ulama. Video nyoe walau memang tapeuék, tapeugah meurangkapeue jih bak video teuntang hanjeuet caci ulama, lé ureuëng nyang beungéh keupada ulama teutab han jiakui. Ya, pakon hana jiakui? Kareuna Allah ka lheueh neujanji lam Al-Qur'an, "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada, walahum azabun alimum bima kanu yakzibun." "Fi qulubihim maradun," dalam até mereka nyang peureuté fitnah ulama, na peunyakét, peunyakét zulmah, peunyakét keukafiran. "Fazadahumullahu marada," maka neutamah lom lé Allah Taala kufuran bak jih. Neutamah lom peunyakét. "Walahum azabun alimum bima kanu yakzibun," beugi mereka azeueb nyang peudeh di Yaumil Mahsyar deungon peue mantong nyang ka jipeusulitkan. Han jipatéh ulama nyoe geunaséh Allah. Han jipatéh ulama nyoe warasatul anbiya. Pakon? Kareuna ka na peunyakét nafsu amarah nyang na jikandong lam até awaknyan. Maka nyoe keuh sabab han jipatéh. Nyoe surat nyoe, ayat nyoe geupeutrön lé Allah keupada kaum munafék. Nyang keujeuet adak takheun nyoe nyang caci keupada ulama munafék, kon lôn nyang kheun, meulalu ayat Allah nyang geukheun. Allah akui, walau na nyang beungéh watée takheun keupada ureuëng nyang beunci keu ulama, na nyang beungéh kadang keu geutanyoe. Hana peue, beubeungéh keudeh meunyoe tingkat keu ulama jak kheun. Allah neupeugah lam Al-Qur'an, "Innaka la tahdi man ahbabta walakinnallaha yahdi man yasha." Hana peue tapeutunyok ureuëng nyang gata cinta, geukheun Allah. Teutapi Allah nyang tunyok soe-soe nyang geuneuk keundak. "May yahdillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." Ureuëng nyang ka geupeutunyok lé Allah teutab han sisat lé, dan ureuëng nyang ka geusisat lé Allah teutab han teupeutunyok. Nyang keujeuet, walaupun meunan nyang tapeugah, tapi tapeugah ayat dan hadis dan sebagainya teuntang hanjeuet caci ulama, teutab han jipatéh lé mereka. Mereka jahiliyah. Ka jipeugah tapeubloe ayat, tapeubloe hadis. Han jipatéh. Peue pane jipatéh teuma? "Khatamallahu ala qulubihim," neupeugah Allah. "Wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghisyawah." Ka geucab lé Allah Taala lam até awaknyan. Ka geudoe até awaknyan. Ka geudoe pinyueng awaknyan. Ka geudoe, geuseumpai geupadok mata awaknyan. Ghisyawah, deungon doe nyang teubai. "Walahum azabun azim." Bagi mereka juga adeueb nyang paleng rayeuk singoh di Yaumil Mahsyar. Nyang keujeuet hana peue tapeugah lé Abuya di Cruh. Ha, teuma pakon cit tapeugah? Supaya bék roh ureuëng laén nyang peubeutôi ureuëng-ureuëng caci keu ulama. Hana lom na ayat dan hadis dan hana jalan keuluar untuk jeuet tapeubeutôi keupada ureuëng nyang caci ulama. Teutab salah ureuëng caci keupada ulama. Kareuna ulama nyoe warasatul anbiya, ulama nyoe Habibullah. Deungon seubab na ulama nyoe sah nikah ma ngon yah teuh. Walau memang ulama nyoe tanggap salah, teutapi walaupun salah tanggap lé geutanyoe, deungon ileumèe ulama sah nikah ureueng syik geutanyoe. Maka nyang kheun-kheun keupada ulama nyan adalah keuturonan-keuturonan daripada kaum Firaun dan juga Abu Lahab, Abu Jahal dan Abdullah bin Ubay. Nyang keu peureté-peureté nyan, nyang peuék status keu jak peugah ulama dukon nyan cit peureté Wahabi nyan. Tatu'oh kata-kata, kata tusoe. Ya, meunan. Lé awaknyan jipeugah mantong jih meuiman. "Wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin." Awaknyan jipeugah mantong bak babah jimeuiman keupada Allah, jimeuiman keupada Rasul, jimeuiman uroe akhirat. "Wa ma hum bimu'minin," padahai awaknyan hana meuiman. Bukeuti jipeugah jimeuiman keupada Allah, keu ureueng nyang peuturi Allah iteunak. Jipeugah jimeuiman keupada Rasul, keu ureueng nyang peuturi Rasul iteunak. Hai ulama, jipeugah sigoe jimeuiman uroe akhirat, keu ureueng peuturi uroe akhirat jiteunak. Sama dengan "wa ma hum bimu'minin," mereka bukan orang beriman. Nyang keujeuet lé geutanyoe bèk lé bubuet caci keupada ulama. Bèk meunan cit nyang i Kanada, bèk i luwa nanggroe inan teumeunak. Hana arti inan. Ci lagèe kamoe inoe dalam nanggroe mé beuhe peugah haba. Meunan cit nyang peuék status keupada para alim ulama. Nyang peuék status keupada para alim ulama nyang peugah dukon. Nyan lagèe nyan cit. Peugah alamat bupah, bèk alamat-alamat som. Nyan hana beuhe nyoe lagèe nyan. Sabe-sabe keunong teunak ulama. Ngon seubab na maksiet lam nanggroe pih ka meudaleh keupada ulama. Ngon seubab mualem na salah kata-kata ka meudaleh keupada ulama. Ulama kon ureueng jak teugah maksiet, teutapi ureueng bi ileumèe keupada geutanyoe nyang keu geutanyoe nyang teugah maksiet. Bèk yue bak gob. Woe droe keunoe dari luwa nanggroe, woe keunoe jak teugah maksiet, bèk yue bak gob. Kon nanggroe ka meudolat. Meunyoe nanggroe meudolat, jeuet adat bak po teumarhom, huköm bak Syiah Kuala. Huköm ka ipulang bak ulama. Oh, nyan raja tundok pada ulama. Nyan geukheun nanggroe ka meuadat. Nanggroe ka meudolat. Nyoe nanggroe ka meulalat. Nyoe hai sakét até sabe tadeungoe jiteunak ulama meukupo. Putra beungèh teuh ulama. Hana tatusoe soe-soe nyang na inan bak gamba nyan. Meurangkapeue meudaleh keu ulama, meurangkapeue meudaleh keu ulama. Nyan watèe tapeuteupat na meurukon Islam hana beutôi lom. Ka tateunak ulama. Peue na nyang na masalah inoe di nanggroe, meudaleh keupada ulama. Lé ulama hana geutanyoe peutimang pih inoe di nanggroe. Ka boh peuruba salah. Geupajoh maté ma han geupajoh maté yah. Geupeutimang ranoe salah, geupeutimang radeh salah. Bèk tateunak-teunak ulama nyan. Nyang keujeuet meunyoe ureueng hana beuet, hék teuh. Teuweuet duek salah ulama, han jeuet tateunak. Nyang meuseue salah, han jeuet tateunak, apalagi hana salah. Salah nyang keubak pikeran geutanyoe pike. Nyoe kon 24 jeuem sabe-sabe tacarôt ulama. Nyoe hana ka gadôh keusabaran teuh. Sakét até teuh tadeungoe. Sabe-sabe tateunak ulama. Nyang geupeureuté kaum-kaum munafikin, Yahud dan Nasara, nyang geupeureuté-peureuté nyan. Nyang peureuté awak kah nyang teunak-teunak ulama nyan memang hana ubat lé nyan. Hana ubat lé, ka geupeusisat lé Allah. Meunan cit lé ureuëng laén nyang memang na neukalon video-video nyang teunak ulama nyan bék neubagi video nyan. Neublokir laju keudeh. Bila na grup-grup droeneuh, soe-soe nyang na grup nyang tamong nyang na lam grup nyan ureuëng teunak ulama, ataupun ureuëng peubeutôi keu ureuëng teunak ulama, nyan neuteubiet dalam grup. Mana, neupeuteubiet awaknyan. Bék jeuet keu desya geutanyoe. Meunyoe ka salah ulama, tabeudôh, tajak tapeugah, tamusyawarah, tatugur, geuteurimong cit tugur. Ateueh nama nyang nyoe geuteurimong. Kadang-kadang na bak pikeran droeneuh salah, bak pikeran kah salah, rôh peuduroe salah. Bak pikeran kah kadang salah, kadang bak taeu buet ulama. Nyan tatugur, geudeungoe, kon hana geudeungoe lé ulama nyoe. Nyoe kon taseuem laju hana peue. Nyang geutanyoe teunak ulama na, watée maté teusuet lidah sihah. Peue na kheun Syekh Barkisa. Sihah teusuet lidah. Dan beutateupeue ulama nyoe tameh nanggroe. Han geupeukiamat donya lé Allah, hana geupeukiamat donya ilée lé Allah meunyoe mantong na ulama. Maka kong nanggroe nyoe gara-gara na ulama, han kiamat donya gara-gara na ulama. Bék pike kiban. Hana salah lé ulama. Nyang keu pandangan geutanyoe salah, kareuna hana trok nafsu geutanyoe. Ya, tapeusalah teuh ulama hana meuho bohong lé. Bohong teuh keupada ulama. Lé Wahabi cit memang hana meumieu pih. Han jeuet jiba aliran jih. Maka beungéh keupada ulama. Nyang peureuté peunyakét nyang na i Kanada cit, han trok hon jih. Beungéh keupada ulama. Nyang peumeurdeka nanggroe jameun ulama. Hana dudoe awak kah, ha. Nyoe hai sakét até teutabé jiseuet ulama. Ji nyan bila taneuk beungéh teuh, bék inan di luwa nanggroe, woe keunoe lagée kamoe peugah haba nyoe. Kamoe lam nanggroe jeuet peugah haba. Awak kah inan di luwa nanggroe, di Kanada inan beuhe, meunan cit nyang peuék status kheun keu ulama dukon. Hana jeulaih alamat, ci bri alamat beupah. Ladôm meugamba droe hana boh, boh gamba droe lagée lôn. Peugah alamat beupah lôn, lôn nibong alamat Desa Alue Mirah, Kecamatan Pantai Bidadari alamat ku. Jih meunan peugah barô beuhe nyoe. Bék seuet ulama bak media tapi hai meukalon pih. Nyang keujeuet, ijih beupah syahadat bacut. Ha, mucab keulayi ju. Ha, gara-gara hana paih syahadat maka lagée nyoe keujadian. Ha, tapi sang bak adat hana ngon peuubat lé, meunurot takalon ayat surat Al-Baqarah neupeugah lé Allah, meunyoe ureuëng ka sisat nyan hana peue peutunyok lé, han teupeutunyok. Meunyoe ka geupeusisat lé Allah. Bukeuti geupeusisat lé Allah, sabe-sabe ceurot ulama. Ha, meunyoe ka taceurot ulama nyang ka geutôb até lé Allah Taala ngon nur hikmah, hana lé nur hikmah bak geutanyoe. Hana peue jak peugah nyang gét-gét. Hana ka teumé jak deungoe nyan. Nyoe sagai video nyoe, khusus untuk kujaweueb video-video ureuëng-ureuëng carôt ulama. Ha, meunan cit lé rakan-rakan, bila na video nyan, nyan bék neubagi video nyan. Ya, takot yo teudesya geutanyoe. Karena meunyoe ulama meutuléh lam kitab, jangankan taneuk teunak, nan mantong tatuléh tatiek lam teumpat kuto murtad, apalagi tateunak. Bék teumayang bak binéh mon nan. Ha, bak taloe jamong bék teumayang inan. Nyoe peugah lom watée tapantah lagée nyoe. Mita viral, bak video. Pat cit na mita viral? Cit bak lagée nyoe, bak pantah maksiat mita viral. Kon bak lagée model wakah, bak teumeunak mita viral. Nyoe sagai nyang peureulée peugah keu peureuté awak kah, awak peunyakét-peunyakét nyang teunak ulama. Ya, peunyakét-peunyakét nyang peuék bak status nyang ulama hana paih. Nyoe lam nyang jeuet geuhireuen teuh, na nyang peubeutôi alah. Maka nyoe sagai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.